Minister Otmar Oduber a haci un biahe pa trabou. E mandatario keda apunta pa Reino Hulandes pa firma un tratado cu Merca riba Transportation Security Agent, e asina yama TSA. Esaki ta un stap mas pa seguridad na Aruba. Prome cu e firmamento di e tratado aki por a tuma luga tabata tin diferente negociacionnan pa 2 aña largo, pero awe por bisa cu Aruba por ta orguyoso. E acuerdo aki, cu a desemboca naturalmente den un tratado cu a firma den caso aki cu Reino Hulandes, caminda cu mirando cu e operacion di pre-clearance americano ta tuma luga na Aruba y ta e unico parti di Reino cu esaki ta tuma luga. Mi persona a wordo pidi y tin honor di por firma esaki awor den nomber di Reino Hulandes, un acuerdo cu naturalmente ta mustra ariba trabou grandi cu nos a haci durante ultimo aña pa cumpli cu diferente di tratado cu a wordo firma mas di 10 aña pasa y ta forma parti naturalmente di trabou cu ta tuma luga ariba institucion di un departamento manera IBSL tambe cu ta encarga cu control di tur e plan di seguridad cu tanto nos aeropuerto, den caso aki cu ta afilia directamente pa e tratado cu ta bay firma cu TSA aki. Sin embargo, no ta trata solamente seguridad na nos aeropuerto, pero na nos wafnan tambe. E un encarga pa controla y vigila e plan di seguridad cu tin pa loke ta trata nos wafnan aki na Aruba, tur tres di nan, y cu cada un di segmento aki tambe nos a percura pa, segun ley, manera cu ta prescribi via tratado, tin un comision nacional cu den caso aki mi mes ta presidi y durante aña cu e trabou ta tuma luga, hoofdcommissaris, señor Richardson, den caso aki ta cu ta presidi e comision aki cu tin un plataforma hopi amplio ariba aspecto di seguridad cu tin tanto na aeropuerto y nos wafnan. Mester bisa cu e tratado aki tambe cu su condicion tambe. Ta un condicion cu ta mara pa tin un pre-clearance di un pais, Merca a hisa naturalmente aspecto nan pa loke por ta e facilidad cu un pais por tin pafo di Merca di un pre-clearance americano y nos a yega of ta yegando mañan na momento cu nos firma aki na Merca, na DC, Washington, cu nos ta logra tambe y bisa cu nos ta compromete nos mes y nos ta cumpli cu tur e acuerdo, reglanan cu mester existi den tratado aki pa por mantene e pre-clearance americano aki na Aruba. Pa ATV Canal G5, ami ta Farah Boekhout. Well, esaki ta un logro hopi positivo sigur pa pueblo di Aruba, unda cu lo por brinda e seguridad completo manera mester ta pa e isla. Nos mester menciona cu no ta usual cu tin un pre-clearance pafo di teritorio di Merca, pero esaki ta algo haci Aruba un excepcion y cu nos ta reanuda e tratado aki cu condicion acerca y mas adapta pa nos keda cu nos pre-clearance americano aki na nos aeropuerto aki na Aruba.